Baignade. Andromède au matin, sur la plage. À donner rendez-vous à tous ceux qui veulent se baigner dans la mer fraîche et close, enceinte de lumière. L'étoile brille encore, qu'arrive la première. Rosemonde au beau sein qui, seul, se dévait et livre son corps nu, cœur aussi le dieu. Aux dernières lueurs de la nuit, aux prémices de l'aube qui s'adresse au fond des précipices. Sabine la rejoint, tige en fleurs qui jaillit d'un flot de linge par le vent frais assailli. Les neiges d'écume éclaboussent leurs cuisses et la première vague attache, par malice, une ceinture d'algues à ses corps qu'embellit le reflet d'une étoile et la langueur du lit. Les astres dans le ciel grandissent et déclinent. La neige sur les monts à la fois s'illumine des feux naissants du jour et mourant de la nuit. Dans le sentier bordé de genêts et de buis, Hippolyte paraît qui, tandis qu'elle avance, se déshabille et jette en figure de danse la robe et la chemise et le court pantalon. Il flotte un instant au-dessus des buissons, dans le vent, puis soudain s'accrochent et fleurissent. Fleurs d'étoffe, bouquets qui, vers la donatrice, exhalent des parfums de chair dans ceux du sol. Ainsi, durant le jour, tourne le tournesol vers l'astre dont il est le sujet et l'image. Hippolyte, à son tour, dans la mer plonge et nage, et l'on connaît, enfin, la présence du jour, à la blancheur du linge, au chant des basses-cours, à l'envol des oiseaux, à l'éclat des nuages, au divorce de l'eau, du ciel et du rivage. Par quel chemin va-t-elle? Andromède, soudain, est présente et se livre à la douceur du bain. Elle nage. On peut suivre encore son sillage, entre son corps doré et le bord de la plage. Et ce sont des envols de bras par-dessus l'eau, des battements de pieds et des éclairs de peau, des rires, des appels dans les éclaboussures, des cuisses se fermant et s'ouvrant en mesure, ou parfois les baigneuses étendues sur le dos et se cambrant, plus souple et plus léger fardeau. Un triangle mouillé, brillant et symétrique, celui d'un oiseau qui vole sur la crique. Une croupe à mes places illumine et surgit, quand la baigneuse plonge et cherche, en leur logis, l'étoile ou le galet, l'algue ou le coquillage. L'étoile, dans le ciel éclair. Quelques mirages, métamorphoses en flammes, un vol de goéland. En saveur de baiser, l'air et ses parfums lents. Qu'un pied se marque, ici dans l'épaisseur du sable, le soleil séchera cette empreinte et sa fable. Découverte du trésor. Est-il poitrine, où bat un cœur de chair et flamme, qu'une lame ou la griffe aille ouvrir et piller? Est-il océan, lac ou fleuve que la rame ou l'hélice aille en flot sans trace, éparpillé? Est-il poitrine ou fleuve ou lac ou océan, ou terre, ou si fondu à renfort de charrue, qui ne puisse livrer des moissons et béants, le noyer, le poisson, l'épave disparue? Mieux le trésor caché, le bijou, l'or, la gemme, plutôt que le cadavre et le vide tombeau, et plutôt que l'épi, né du grain que l'on sème, le métal par la rouille échappant au corbeau. Quel poignard fouillera votre ventre et vos seins? Rosemonde, Sabine, Hippolyte, Andromède? Quel chercheur d'or, quel hôte là, quel assassin, en vous dépossédant dira qui vous possède? Qu'il illumine les ténèbres des cavernes, qu'il jaillisse du flanc d'une épave, à vos lots,
qu'une source apporte aux lumières modernes l'éclat des vieux soleils sertis dans un joyau. Que le profil d'un roi, sans regard, sans odeur, s'y multiplie en vain contre la pourriture, ou que leur silice, des cadrans à fleurs, est arrêté au seuil d'une longue aventure. Qu'importe, jaillissant des conques et des cornes, et il recèlera plus de chair que de métaux. Une chair odorante, au corridor sans borne, vers une aube brillant comme un fil de couteau. L'homme, au moment qu'il sent la saveur des cailloux, dans sa bouche, habitué à la saveur des lèvres, arrête le voyage, au rythme de son pouls, commencé dès les jours de jeunesse et de fièvre. Il se sent désormais soudé à sa monture, centaure poursuivant un gibier reconnu, insaisissable. Il le poursuit dans ses pâtures, non plus par besoin, mais par désir déconnu. Ivresse, le courant, le cortège, les jours, le font participer au mouvement du monde. Au-delà de la joie, au-delà du retour, la vie et le destin le portent sur leurs ondes. Mais vous, où courez-vous, femme en proie à l'âge? Quelle image de vous guettez-vous au miroir? Chaque jour plus profond, encombré d'un naufrage, quel trésor cherchez-vous pour payer votre espoir? Le carnaval s'approche avec ses cheveux blancs, et le trésor, cherché à travers les années, ce sont des grelots creux et des masques branlants qui vous cachent le sol sur quoi vous êtes né. Naissance du monstre. Le paysage était fourrure, pelage de fleurs et moissons, brume vibrante, écho, frisson. Le voici prêt à la morsure. Il s'incarne et devient ce fauve qui, tour à tour, séduit, repousse et fait surgir, à la rescousse, un rêve de viol et d'alcôve. Sabine, Hippolyte, Andromède, et Rosemonde et leurs compagnes, un tel délire les possède. Danse de fureur et s'enfuit, aux quatre coins d'une campagne, vers des forêts sans lac ni puits, dont l'ombre, masquant les figures, adoptera leur chevelure. Ronronnant, au creux du fauteuil, le monstre surveille la proie qui s'agite au fond de son œil. Il bâille de faim et de joie, révélant la langue gourmande, le palais rose et les crocs blancs, et la laine, à odeur de viande, qui d'abord soulève son flanc. Enfant de quel tragique amour, hors de quel ventre ténébreux, vagissant, jaillit-il au jour? Du haut des montagnes? Du creux au cri des tragédies, par un roi de flammes et de vent, la lave craque et incendie, au soir d'insolites levants. Ventre palpitant de désir, à tout baiser la gorge furte, prêt à pâmer, prêt à gésir, le monstre excite et déconcerte. Un appétit d'ombre et de sang, de chair ouverte sous les griffes et sous les poils qui s'ébouriffent, d'un souffle bientôt rugissant. Velours, satin, sang et baiser, tout est luxe, tout est horreur, dans les corps d'amour embrasé, dans les cœurs sujet à l'erreur, et quelque terrible mystère de la matière même, ou terre, réunira dans une étreinte les chairs aspirant à la plainte. Ouais, bien sûr, la nuit est propice aux plongeons dans les précipices. Quant au soleil, qu'il s'abolisse à l'instant de ses exercices.
banquet. La côte se découpe au golfe où l'écho sonne comme une trompe au mur de Jéricho. Un Jéricho de brume flexible comme elle, la mer y gonfle en vain ses chants et ses querelles. Dans un de ces abris est servi le banquet, pour 12 garçons nus qui n'ont d'autre projet que de boire les vins au goulot des bouteilles, mordre au quartier de viande et vider les corbeilles. Faire sécher leur corps au soleil de midi, chanter et puis dormir sur le sable tiédi. Le sable que le vent soulève et qui l'égrène, fait murmurer parfois les plats de porcelaine, et le cristal où tremble une goutte de vin qui reflète le ciel et les doigts de la main. Et le sang apparaît au bord d'une blessure, lorsque le maladroit, d'une lame peu sûre, se coupe en entendant le jambon. Un rideau rouge flotte soudain, claquant comme un drapeau. Il vacille et s'y plie mal le paysage. La mer qui le répète agite son image, et celle d'un bateau, toute voile dehors, qui figure une rose en un coin du décor. Il aimerait, dit-il, que des lèvres plus tendres cicatrisent la plaie, quitte pour répandre plus longuement son sang, à rendre ce baiser au monstre imaginaire en son cœur précisé. N'entend-il pas d'écriture de la falaise? Son sang n'explique pas l'insolite malaise qui transforme la terre et lui fait souhaiter le silence et la nuit et la mort de l'été. Il se lève et, fuyant ses 11 camarades, disparaît au tournant des rochers de la rade. 11 verres, levés au ciel par 11 mains. Une courbe identique ont reversé le vin dans des gorges, au champ prêt, vers la haute indiquée, un regard se languit, sans doute un convive bientôt quittera le banquet. Il est une prairie où cueillir des bouquets. Il est une forêt derrière le rivage, et des sources d'eau fraîche où baigner les visages et le monde habité, ses villes, ses appels. Qu'ils boivent. Le temps passe et dépose son sel sur les joues, sur les cœurs, les lèvres, les rêves. Partout la vie est là, partout la vie est brève. Qu'ils boivent. L'horizon se dénoue alentour. L'heure vient pour chacun de partir à son tour. C'est midi, tout sanglant, gisant dans sa tunique sur le bûcher qu'il alluma. Heure panique, il faut choisir, il faut vers le soir progresser ou vieillir en tentant d'évoquer le passé. C'est midi, dans le ciel claque une draperie. Rouge, le monde est plein d'amour et de féerie. Andromède en proie au monstre. Quel sera, monstre, mon supplice? Déjà, dérisoire, ton nom devient mot d'amour et complice de ma honte et de notre union. J'adopterai d'abord la pose propice à ma métamorphose, t'épousant que je m'endorme. Par volupté, je prends ta forme. Car, au-delà de la nausée, je découvre en moi des domaines qui sont là de ta l'épouser. Y trouverai la clé des chaînes et l'endroit de ta sépulture. Quand, monstre, il te faudra mourir à la fin de notre luxure, de la mort de notre désir. Car tout est nôtre, désormais. Je suis ton monstre et ta réplique. Je suis la porte du palais. Je suis l'image symétrique qui surgit lorsque tu parais. Je suis ta rivale lubrique, et mon désir se faisait fuite pour sentir ton souffle à ma suite. Le monstre dit, pas tant d'histoires, pas tant de cris de paroles,
Je suis le maître et mon vouloir ne s'embarrasse ni d'un viol, ni d'accordail, ni de noces. Ta voix me brise le tympan. Je vais bon train, selon l'élan, qui m'entraîne et me rend féroce. Andromède, étant tout enfant, chérissait un parquet solitaire, où, chaque soir, un éléphant se promenait en grand mystère. Un éléphant? Est-ce bien vrai? Ce n'est peut-être qu'un vieux rêve, mais elle y pense et jurerait qu'il la piétine et la soulève. Andromède étant tout enfant, Andromède, que fait la bête? Andromède, qui te défend? Quelle tempête dans ta tête, au réel mélange un vieux rêve? Mais la chanson que tu répètes, nul ne sait comme elle s'achève. Andromède était tout enfant. Le monstre dit: je suis la bête, mais dans le ciel, tout comme toi, enrichi d'étoiles en fête, j'aurai ma place et mon emploi. Meurtre. Andromède se tait au fond des bois. Les guêpes, les abeilles et les mouches, au culbutant, dans l'air, font des tournois, et le ciel est ouvert comme une bouche. Mais du ciel béant ne sort aucun cri. L'heure est stupide, immense et solennelle. La lumière est un fleuve tari, surveillé par d'inertes sentinelles. Pour animer ce pays suspendu, il faudrait l'appel d'un nageur qui coule, ou, faisant danser le corps d'un pendu, l'ouragan frémissant comme une foule. Pourtant le meurtre, attendu par la terre, pour s'imbiber de salive et de sang, a lieu, sans qu'aucun geste altère l'immobilité de l'instant présent. Trésor sans gardien, banquet sans convive, femme trépignant au seuil des saisons, cadavre étendu auprès de la rive, d'où la piste part jusqu'à l'horizon. Retrouverez-vous, joyeux compagnons, les chants que l'on chante aux instants d'ivresse? Retrouverez-vous au vent des flacons la même saveur, la même sagesse? N'est-ce pas pour vous qu'au bois, Andromède charme un monstre né de ses cauchemars? N'est-ce pas pour vous qu'elle appelle à l'aide, en feignant la peur jusqu'en son regard? N'êtes-vous pas victime et meurtrier, abandonnant votre propre dépouille, et le couteau que mascarade rouille, approché vers l'ombre du laurier? Un passant, plus tard, passera sans doute. Il dira qu'un autre a tracé sa route. Ils ont accompli leur rite tous deux à la même époque et au même lieu. Le parfum qui flotte est toujours le même. L'homme a d'autres noms et d'autres grimaces, mais tout est semblable et le grain qu'on sème brisera toujours la même surface. Un cadavre gît pourtant en ce lieu. Il gît, il pourrit, il se désagrège. Il est invisible et crève les yeux. Il est invisible et pris à son piège. Un arbre au cœur a planté ses racines. Qu'il fructifie, qu'il porte ses fleurs. Baiser perdu, aveu sous les glycines, chanson d'amour et chanson de haleur. Son double est mort, il poursuit son chemin, à travers les forêts, les cimetières, sous des nuages pareils à des mains, montrant, au flanc des monts, une carrière. Danse. Vous avez faim, vous avez soif.
Rosemonde, c'est le vent d'Est qui vous décoiffe. Que ce vent emporte la peste au fond du ciel et qu'elle y reste. Hippolyte, l'oiseau du Nord qui passa sur la plaine, l'oiseau qui chante, rêve et mort, l'avez-vous vu à la fontaine? Il chante, il rêve, il mord, il dort. Andromède, face à l'ouest, figure de proue, pas un sourire, pas un geste. L'écume jaillit sur vos joues et rouille le fer qui vous cloue. Un géant viendra du sud, Sabine a dû donner ton cœur, porteur de fruits et de liqueurs, sonneur de la solitude. Rosemonde, aimez-vous l'été? Bagatelle, bagatelle. J'aime mieux l'hiver, dit-elle, et les rosiers désenchantés. Andromède, aimez-vous l'automne? Il vente, il pleut, il tonne. J'aime l'automne et le printemps et la fleur de mes jeunes ans. Hippolyte, aimez-vous l'hiver? Je ne sais pas, dit-elle. De seul été, j'ai découvert, mon esprit suit les hirondelles. Sabine, aimez-vous le printemps? J'aimais le printemps, je le pleure. Je pleure avec le temps, je ris avec les heures. Je danse, je ris dans le feu, je flambe, je suis Andromède. Je me consume et c'est un jeu qui me délivre et qui m'obsède. Rosemonde, écoutez la terre qui peine sur son chemin. Je l'entends, mais il faut se taire, nous chanterons demain. Hippolyte, fille de l'air, parcourt à cheval le désert. Cheval de nuages et de vent, air de jadis et d'à présent. Au point du jour et au point d'eau, Sabine se désaltère, avec les lions et les panthères. La nuit dépose son fardeau. Délivrance d'Andromède. L'eau ne vêtirait plus ce corps à sa mesure. Clairière l'absorbe autant que le miroir, mais des griffes ont fait, au ventre, une blessure, qui tache de son sang le tissu d'un mouchoir. De la main relevant, sur son front, une mèche, Andromède s'éloigne et franchit les taillis, comme un fauve portant, dans sa chair, une flèche, qui lui dicte sa route à travers les pays. La sueur et la salive ont souillé son visage, mais la joie envahit ses sens et son esprit. Jamais plus, de la nuit descendant les étages, des spectres ne viendront l'épouser dans son lit. Adieu Sabine, adieu Rosemonde, Hippolyte, vers des lieux différents le soir vous précipite. Andromède, livré à sa propre fureur, en elle apaise enfin sa soif et sa fatigue. L'espace grand ouvert accueille, sans erreur, et sans retour, pour cette fois, l'enfant prodigue. Andromède s'en va et joint au crépuscule, qui soulève, dans l'ouest, un funèbre océan, le sang de sa blessure où son ombre bascule, pour faire tout baiser des nains et des géants. Andromède s'en va, l'endroit qu'elle abandonne, endroit où son destin s'efface et fut tressé et marqué par le jet d'une blanche colonne. Plus loin, le monstre fuit. Le ciel est dépassé. Aube. La nuit grasse,
penché au bord de ces abîmes, contemple les jardins du jour qui disparaît. Moins longtemps que l'éclair, sur le couteau du crime, ils ont fleuri. Déjà s'efface le portrait d'un monde que la mort harcèle et précipite. Que jaillissent les feux des phares, des bûchers, que les soleils lointains, les comètes prescrites, s'allument. Ce ne sont, près du mourant couché, que veilleuses, tremblant au courant d'air des portes, ouvertes sur la terre et sur l'immensité. Tout est nuit, tout est mort, tout est seul. Mais qu'importe, si l'on eût vu un instant, sous le soleil d'été, l'illusion de l'amour et de la plénitude. Viens donc, nuée incomprise et trompeuse, et dis-nous que les baisers fiévreux, que les creuses études sont plus sages ici que, dit à genoux, la prière du lâche et celle du débile. La nuit rase est tombée en des gouffres connus, où le jour la suivra d'une chute docile, car il dresse déjà sur les monts son corps nu.